Сунтаар Кэмпэндээйитигэр бу күннэргэ Дьокуускайтан учуонайдар кэлэн чинчийиилэри ыыталлар. Специалистар үлэлэригэр оскуола оҕолоро кыттыһан, бэйэлэригэр саҥа арыйыылары оҥороллор. Ольга Захарова кэпсиир. Кэмпэндээйи дьикти дойду. Манна Менделеев таблицатын элеменнэрэ бары бааллар, сорохторо хостонон туһаҕа тахса тураллар. Кини өссө да биллибэт үгүс кистэлэҥин таайаары Федеральнай университет естественнай наукаларга уонна Хотугу сир прикладной экологиятын институттарыттан учуонайдар бөлөхтөрө кэлэн чинчиилэри ыыта сылдьаллар. Биһиги ыалбыт диэн Кэмпэндээйи айылҕатын үөрэтэн бараммыт, туризм сайыннарыахпытын баҕарабыт. Кемпендяйский соляной купол диэн улахан месторождение Саха сиригэр маннык суох онно. Онно буолан бу хас даҕаны уникальнай күөл баар. Ол күөлү үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Геохимическай составын, гидрохимиятын үөрэтэн баран, уонна кини микроклиматын үөрдүөхпүтүн баҕарабын. Маннык чинчиилэри нэһилиэк дьаһалтата уонна общественноһа бэйэлэрэ көҕүлээбиттэр. Ааһа баран кинилэргэ оҕолору сыһыаран, үөрэттэрэн, инникитин бэйэлэрэ анаалыстары, чинчиилэри оҥорон учуонайдарга көмөлөһүөхтэрэ. Ууну кэмниибит, ону кэмнээбиппитин тэтэрээппитигэр суруйабыт. Интэриэһинэй да бу маннык үлэлэһэр. Учуонайдар чугастааҕы күөллэри таһынан тэйиччи сытар таас туус хайаҕа, үөннээх хайаҕа уонна целлиттаах хоҥорууга эмиэ үлэлээтилэр. Ольга Захарова, Филипп Степанов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.